Halo YouTubers, ketemu lagi dengan gua, Asep Ayari. Ah, lubang aja lah, aduh, aduh, aduh. Ah, aku. Ha. Ha, weh, alun bangal tu lah. Ah, joki. Alun hoki lai tu. Gua dari tim All Stars. Akan mulai. Ah, mulai tim All Star. Ah. Wish, duo sakali, duo sakali. Wish. Wish. Cuba lihat dulu. Agiah, Bu! Weh, alun tu. Oh, ni, ni. Wih. Mantap. Ah, jawi nan kayu tigo langsuang ka anak. Mano ka diambiak video? Ah, pun pas. Kanai kaja. Agiah! Ado kamari lari. Ah, kamari kaja ayam jura. Ma, jan lamo nah, Mak. Ha, agiah lah lai, Mak. Ha. Ha, lah naiak joki tu. Eh, tadi. Ha, tu nyo. Ha, ha. Ha. Wah. Woi, kuonyo nan mantap kuonyo. Wah, banyak lai. Banyak urang nan ka mamancing, ciek. Wah, iyo grup urang, wih, gadang. Gadang jawi kiro sana. Malah kayu ko. Iko. Ih, yang di tangah ko nan paliang banyak grup ko. Raso ya. Mantap. Nah. Ui, babayo, wah. Ini tu, ha. Anam ikua jawi langsuang tadi. Kak kabek, Mak? Ha, yo. Salasai. Mamakia barang ko. Mana kancang, Bang? Haji dah tandang jalan. Oke, masuk lagi. Oh, babayo. Malawan dia. Malawan. Dunsanak, sekian dulu untuk hari kini acara Pacu Jawi di Sungai Jambu. Jangan lupa klik like, subscribe, jo aktifkan lonceng notifikasinya untuk mendapatkan video-video terbaru Pacu Jawi dari channel Asep Ayari, channelnya orang Tanah Datar. Terima kasih. Bye.